Assalamualaikum tante, ini saya kucing ini baru pendatang tahu. Ini sakit dibuang, sehat disayang. Kasihan nih, sedih, matanya buta, matanya hampir buta itu teman-teman. Padahal kucingnya bersih, ini bersih, sangat-sangat bersih. Kayaknya dibuang ini kucing, bersih, bulunya bagus. Gak tahu kenapa. Sungguh malang nasibmu kucing. Sabar ya nak ya, nanti orang yang buang kamu kena azab. Lihat tuh teman-teman, matanya tuh buta, mau buta sebelah, berair terus, sudah dikasih obat. Ya obat seadanya aja lah. Malah nasibmu nak. Sabar ya sayang. Tuh matanya buta sebelah tuh teman-teman, mau buta berair. Nama kamu siapa? Hei, teman-teman sedih, dia lagi sedih. Maunya di aku terus, baring tiduran di aku terus. Sedih nah. Itu kan matanya kan buta sebelah. Aku dibuang, nggak tahu majikanku buangnya. Matanya nah baring lagi, kesian teman-teman. Tidur terus. Tidur terus kerjaannya,
tidur terus kerjaannya teman-teman, kayaknya nahan rasa sakit matanya. Aku pakai obat seadanya, pakai obat salep mata. Nyeng. Tolong di like, subscribe, di komen teman-teman, biar kami lebih semangat lagi buat videonya. Om dan Tante, semoga Om dan Tante sehat selalu, panjangkan umurnya, merejeki, amin, amin, amin. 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 Tidur terus kerjaannya. Tidur terus kerjaanmu, nak. Tidur aja kerjaanmu. Hujan dan proses. Tidur terus kan. Bangun tidur terus. Matanya buta teman-teman sebelah. Allahu Akbar, mataku buta Om dan Tante. Manja. Manja. Jangan digigit. Kasihan. Kasihan malang nasibmu. Beginilah rumahnya teman-teman. Terlalu cacat. Aduh. Sakit. Tuh matanya. Kasihan.
Ya beginilah rumahnya teman-teman, keadaan kami. Bobok beng beng. Manja dia nih teman-teman, sangat manja, sangat manja. Sangat manja, sangat manja. Udah dulu ya teman-teman ya. Assalamualaikum. Jangan lupa di like, subscribe ya teman-teman. Tidur ya teman-teman. Aku mau tidur dulu, tante lagi nahan matanya teman-teman. Itu kan matanya buta raya, tapi udah aku kasih obat seadanya saja, kasihan. Bodoh. Nggak mau di kamera dia, nggak mau di videoin. Aku malu. Bobok. Aduh sakit. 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 Aduh sakit. Udah. Kamu diganggu. Bobok. Ada sakit. Aduh sakit. Ada. Sakit. Jangan. Tidak boleh. Tidak boleh. Jangan makan, nanti digigit ular. Jangan makan, nanti digigit ular. Ini cowok teman-teman, cowok. Aduh sakit, nyakar, jangan nyakar. Nggak boleh nyakar. Nggak boleh nyakar. Nggak boleh nyakar. Nggak boleh nyakar, Nana. Ayo dong, dan tante. Jangan lupa di like, subscribe, komen, share ya. Dulu ya om dan tante. Bye. Dadah. Assalamualaikum. Semoga om dan tante sehat selalu, panjang umur rezeki. Amin.